warahmatullahi wabarakatuh. Labul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul Mukarramah wal Fudala wal Asatidz, para alim, para ulama, para kiai ingkang kawula mulyakaken, khususipun penasihat Rijalul Ansor sekaligus Ketua Tanfidiyah Ranting Putansari, Romo Kiai Muslimin, segenap takmir Masjid Baitus Masjid, utamanya Bapak Kiai Kayum ingkang kawula mulyakaken, segenap jajaran Rijalul Ansor Ranting Putansari, khususnya Komandan Taufik yang saya muliakan, serta segenap sahabat-sahabat Rijalul Ansor maupun Pakar Musa rahimahumullah. Alhamdulillah, pada malam hari menika kita tasih dipun paringi kesempatan kalian Allah sambil sareng anggenipun makempal ngelampahi rutinan kita dengan sedanten ing dalem khidmah napa wae kang sampun dipun aturaken kalian Romo Kiai Muslimin. Bila khidmah menika nggih penting sangat. Karena nopo insyaallah kanthi khidmah kita gesang kula panjenengan sedanten barokah. Amin Allahumma amin. Lak damel ngerem-ngerem niku napa enten makalah man khodama khudima, sinten ingkang purun lelati bakal diladeni. Nggih, sinten ingkang purun khidmah bakal insyaallah ugi dipun khidmahi, ugi dipun ladeni. Niku makalah ingkang wonten pesantren dados ugeman biasanipun. Lan malih kita murid-murid wonten kegiatanipun salah setunggalipun Banom NU niku nggih sami ugi kita khidmah wonten NU. Ketika kita khidmah wonten NU, sama halnya kita khidmah kepada para ulama, khidmah kepada kiai. Nggih keranten yang mendirikan serta memandigani NU menika adalah para ulama, adalah para kiai, khususipun kiai-kiai ingkang khos min auliyaillah insyaallah. Amin Allahumma amin. Para bapak, para sahabat rahimakumullah, monggo kita terasaken anggenipun kita ngalah barokah saking kitab Fathul Qorib, saking kitab Takrib ingkang pada pertemuan saderengipun kita sampun bahas babagan nyamak nggih, najis lan nyamak. Salajengipun kita nerasaken babagan ma yahrumu istimaluhu minal awani wa ma yajuzu. Pasal ingkang nerangaken wadah-wadah, tempat atau perabot yang haram digunakan dan perabot-perabot yang diperbolehkan. Babada bil awal, Imam Ibnu Qasim menjelaskan yang pertama, faqala wala yajuzu fi ghairi daruratin lirrajuli awim ro'ati istiqmalu syai'in
min awalil dhahab wal fiddah. Tidak diperbolehkan ketika tidak terpaksa, boten darurat, fi ghairi daruratin, ketika dalam keadaan normal baik laki-laki ataupun perempuan menggunakan wadah emas atau perak, awalid dhahab wal fiddah, perabot-perabot atau perkakas-perkakas yang terbuat dari emas dan perak, la fi aklin wala fi surbin wala ghairihima, baik digunakan untuk makan, minum ataupun yang lain. Terus ini ketika kita punya perabot-perabot, perkakas-perkakas, barang-barang yang bisa digunakan sehari-hari, baik untuk makan, minum dan lain-lain, termasuk misal asbak, piringnya emas, sendoknya emas, gelasnya emas, kursinya emas, terus apa malih, pokoknya fasilitas-fasilitas yang kita gunakan sehari-hari. Nah niki menggayipun syariat boten dipun parengaken. Nggih, boten dipun parengaken. Wa kama yahrumu istimalu ma dzukir yahrumu ittikhazuhu min ghairi istimalin fil asal. Kalau digunakan tidak boleh, maka dikoleksi tanpa digunakan ini juga tidak boleh fil asal. Niki menurut pendapat ingkang kuat. Nggih, terus lak teng kaidah niku dipun dawuhaken haruma istiqmaluhu haruma ittikhaduhu. Ketika digunakan tidak boleh, maka disimpan juga tidak boleh. Alasannya para ulama niku kenapa kalau digunakan tidak boleh, disimpan juga tidak boleh? Keranten ketika disimpan niki biasanya berpotensi besar akan digunakan. Oke, jenengan menawi semisal dilarang damel HP, dilarang pakai HP, terus tak nyimpen berarti angsal. Lah niku biasanya pikir lak nyimpen pengen gawe, pengen damel, gitu. Biasanya lak gada, niku mesti koleksi akan dikeluarkan, akan dilihat, akan digunakan dan lain sebagainya. Nah, mila saking para ulama damel nutup dalan niki akhirnya dipun haramaken sepindah. Nah, niki kita berbicara mengenai hukum syariat. Mengenai hukum syariat betul banget. Nah, terus niku nak zaman riyen terus Mojopahit niku bahkan serba emas danten kan gitu. Nate mirip criyos menawi nalika enten kunjungan saking beberapa tamu negara lain. Lah niku Mojopahit lek pameri mboten karuan. Saking supaya menunjukkan kebesaran kerajaan. Piringnya mawon emas, sendoknya emas, gelasnya emas. Mboten mawon nuduhaken gengsine napa? Ketika tamunya pulang itu mboten dicuci terus disimpen malih, mboten dibuang. Teng Mojokerto mriku kan enten teng Troloyo mriku saderenge makam Syekh Jumadil Kubro niku kan enten kolam wageng to niku. Lah niku riyen criyosipun napa? Niku adalah kolam atau tempat membuangnya perabot-perabot kerajaan yang terbuat dari emas. Nah, tapi siasate Raja Majapahit ngandhape diparingi jolo. Nggih, kolame iku di bawahnya ada jalannya. Dan terus sak piringe digewaki mungkin lak tamune langsung dipendheti malih. Nah. Lah ini tandanya apa wah kerajaan Majapahit berarti luar biasa. Emasé mawon digewaki berarti tamune ngoten. Lho piring mawon mboten butuh sendoke emas mau digewak. Teng kolam wau.
Nah itu berarti kerajaan Majapahit sugih kados napa. Nah itu zaman riyin. Lah itu kan dereng Islam. Nah bila menika saking Islam, saking alat-alat punika boten dipun parengaken. Niki kenapa nggih keranten niki termasuk awani sing muharramah. Mengke enten awani al-mubahah ya. Dahab fiddah ingkang mubahah. Ingkang haram niki didamel kita gunakan untuk perabot-perabot sehari-hari. Ingkang menang, ingkang halal niku kados perhiasan. Nggih, niku tumrapipun tiyang setri, tiyang jaler mboten parang. Pun kula lajengaken. Wa yarumu aidan al-ina al-matli bidhabin aw fiddatin in hasala minatila syai'un bi'irdihi alanna. Ketika wadah mboten pareng, maka emas dan perak yang digunakan untuk nambal nggih, ditambal berarti matli niku den sepuh saged nggih disepuh. Ada barang-barang yang disepuh menggunakan emas perak, ketika sepuannya niku membekas, ada emas dan peraknya, menggunakan api niki nggih mboten pareng. Nggih, berarti napa langaran dipatri. Dilas saged menawi omprenge bolong borot bocor, terus dipatri ditambal kali emas. Nggih kalih perak. Niki nggih mboten pareng. Nggih dipanasi menawi kersane kupat ngoten dengan tujuan nopo keranten emas niki ternyata gadah kelebihan ingkang boten digadai logam-logam itu. Nah, menawi ngoten. Lah niki tetep boten pareng, nggih, tetep boten pareng. Pun. Wa yajuzu istimalu ina'i ghairihima. Kalau menggunakan perkakas lain selain emas perak, mongko angsal, nggih, diparengaken menggunakan perkakas-perkakas yang tidak terbuat dari emas dan perak. Minal awani an-nafisah kaina yakutin. Dari perkakas-perkakas yang bagus. Nggih, koleksi-koleksi barang-barang antik tapi bukan dari emas perak. Mungkin giok. Nggih. Mungkin batu akik dengan zaman niko nate viral kan nggih. Reni-reni, macem-macem modele batu niku. Regine nggih awis-awis. Lah niku mboten napa-napa. Nggih, karena selain emas dan perak meskipun bernilai tinggi. Nah ini lah mengukur dari nilai tingginya kadang malah bisa saged ngalah-ngalahi emas perak. Nggih. Tapi boten napa-napa. Nggih, lah emas perak itu memang maksus nggih. Dinas kalih syariat boten pareng. Wa yarumu alina al-mudhabbab. Terus lek menawi tambalan pripun? Lah wau kan patrian nggih. Disepuh. Lah niki lek tambalan wadah perkakas dipun tambal kalih perak niku tasih ditafsir. Tinggal riyen tambalane ageng napa boten, mengke lek ageng menurut kebiasaan niku boten pareng. Nggih, enten wadah ya dari wadah-wadah rumah tangga yang ditambal menggunakan emas dengan tambalan besar, maka niki boten pareng. Nggih, boten pareng sami. Lizinatin ketika tujuannya untuk perhiasan. Faikanat kabiratan lihajar jaza makaroha. Kalau tambalannya itu besar tapi bukan untuk hiasan, ya, untuk kebutuhan, maka tidak masalah. Nih, betul napa-napa. Tapi makruh hukumipun. Al-sawiratan urfan lizinatin kurihat, atau tambalannya kecil mungguwe umum, mungguwe kebiasaan. Tapi tujuannya untuk hiasan, mongko makruh. Nah, itu syariat itu kadang bahas sampai sakmonten terwiti dikeranten masail permasalahan itu macam-macam. Saking macam-macamnya, kompleksnya permasalahan, maka tidak bisa digebiah-gebiah sami. Nggih, dipilah-pilah. Nah, kados tambalan niku wau nggih ngoten. Tinggal riyen lho ageng alite sak pinten. Berarti lak menawi sak penten dan iki tiyang aranipun ageng napa dereng nih. Tambalannya sekian, orang sudah mengatakan besar.
Terus tujuannya nopo? Tujuannya kebutuhan nopo tujuannya hiasan. Mungkin lah tujuannya kebutuhan hukumnya benten. Mungkin lah tujuannya pamer hiasan di sawah ben api. Lah niku nggih hukumnya benten. Mereka lah alit, berarti alit ini menawi sak driji itu tiap kali ini alit nih. Nah ini standarnya umum, standarnya kebiasaannya masyarakat. Lah niku nggih dipilah malih, mungkin lah krono butuh, nggih krono memang boten saged rapet kejaba damel perak. Lah niku itu kan nggih. Makanya perlu aturaken wau. Emas perak ini logam ingkang memiliki kelebihan yang tidak dimiliki logam-logam lain. Nah, karena tujuannya boten pamer, karena tujuannya boten hiasan, mongko boten apa-apa. Boten makruh berarti ngoten. Terus nek tujuannya hiasan, kersane disawang sae, alit, lah niku hukumipun makruh. Pun Auli hajatin fala tukroh. Nah kalau wau amal batu dahab fatahmu mutlakon. Mengke lek tambalane niku emas niki boten dipilah. Nggih. Tambalane emas mutlak niki haram, boten parang. Niki pendapat ingkang dijelasaken kalian Imam Nawawi. Nah niki Imam Nawawi niki khusus biasanya tarjih yang disampaikan oleh ulama-ulama generasi setelah Imam Nawawi niku kiat sangat. Berarti Imam Nawawi niki gadah keistimewaan. Nggih. Kula terangaken riyen wonten babagan imam nggih. Pengarep-pengarep dalam madzhab Syafi'i. Di era abad 6 Hijriah ya dan 7 Hijriah ini lahir sosok yang luar biasa ingkang abad 6 niku Imam Rafi'i. Ya, Imam Rafi'i. Terus badhanipun niku selisih antawis 300 tahun, satu abad. Niku lahir malih ulama madzhab Syafi'i ingkang julukane Imam Nawawi. Nggih, Imam Nawawi boten Imam Nawawi banten sanes benten. Imam Nawawi. Nah, piantun kalih niki dalam kitab-kitab fikih madzhab Syafi'i dijuluki Syekhoni. Syekhoni terus sakniki napa nggih? Dua profesor napa dua guru besar boten. Dalam fikih kalau disebut Syekhoni niku maksudipun Imam Rafi'i Nawawi. Mungkin dalam hadis benten malih. Kalau dikatakan Syekhoni maka maksudnya adalah Imam Bukhari Muslim. Mungkin dalam tasawuf benten malih. Nggih. Kula bahas ingkang fikih mawon. Nggih. Syekhoni Imam Rafi'i Nawawi. Niki ulama mutaakhirin dalam madzhab Syafi'i ingkang luar biasa. Ingkang tarjihanipun pendapat-pendapat yang sudah dipilih oleh beliau berdua maka jadi pijakan ulama-ulama sabadanipun. Ulama-ulama mutaakhirin generasi akhir setelahnya. Kados sinten? Kados Ibnu Qasim niki. Ibnu Qasim niku pun abad sekitar 89 Hijriah atau kurang lebih tahun 1500-an Masehi. Dados sak kurun sak zaman kalih Wali Songo. Nah, enten Ibnu Hajar, enten Imam Romli, baik Shogir utawi kabir. Nggih, Imam Romli kalih, Imam Romli kabir niku abahe. Nggih, Imam Romli kabir Ahmad bin Hamzah Ar-Romli niku ramanipun Imam Romli Shogir. Imam Romli Shogir Muhammad bin Ahmad bin Hamzah Ar-Romli. Niku benten dua orang tapi benten satu anak satu bapak. Sami-sami alime, sami-sami luar biasa pun dalam madzhab Syafi'i. Nah, mungkin iktimatipun yang digunakan di dalam berfatwa kalau sudah ditasheh dibenarkan oleh Imam Rafi'i Nawawi maka pendapat itu tidak dipakai. Biasanya ngoten. Nggih, pendapat itu tidak dipakai meskipun ada pendapat yang memperbolehkan. Kalau contohkan nyata tambalan emas niki angsal menawi enten berapa teh enten cobi putih kitabe niki
Nah, semisal dibedahaken ngoten, jenengan lho Pak niki enten pertanyaan. Gadah perkakas terus ditambal emas. Niki pripun? Enten sing marengaken napa boten? Terus akhirnya enten sing jawab pareng. Pundi kitawipun? Niki, misal ngoten. Nah, niki lek dalam berfatwa dalam mazhab Syafi'i otomatis bertentangan kali niki. Bertentangan kali Fathul Qorib niki wau. Sampun dipun sanjangaken dipun aturaken Shokhahu An-Nawawi. Pendapat haram ketika tambalan niku dari emas niku adalah pendapat yang dibenarkan Imam Nawawi. Berarti pendapat niku fasid. Boten saged dipun damel. Nah, nek menapa malih kok enten Imam Rafi nggih sami. Imam Rafi nggih sepakat kali nopo dawuh Imam Nawawi ini ditambah kiat malih. Meskipun dalam mazhab Syafi'i ada pendapat yang menentang atau memperbolehkan. Lho napa malih mazhab itu. Nggih kan fikih niku longgar, Pak. Fikih niku ikhtilaful ummah rahmah niku praktek saking perbedaan para imam, perbedaan para ulama niku dados rahmat tumrape kula panjenengan sedanten ngoten niku. Karena masyarakat kita macam-macam. Dados niki kedah wonten solusi lah. Longgar damel niki angsal menawi abot damel niki boten pareng. Nah, cuma biasanya kiai-kiai sepuh niku lek ngugemi pendapatipun Imam Rafi Imam Nawawi niku kuat sangat. Mungkin lah boten enten pendapat Imam Nawawi Imam Rafi banjur ndamel pendapatipun biasane kados Ibnu Hajar Al-Haytami jenis Al-Asqalani biasanya lek pendapat fikih itu Ibnu Hajar Al-Haytami. Lek pendapat hadis ahli hadis Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Benten tiang ini dua orang tapi beda orang, tidak sama satu nama beda orang. Terus menawi lek pendapatipun antara Imam Ibnu Hajar kali Imam Rafi budi sing damel, jadi monggo biasanya sami-sami kiate. Kadang enten ingkang damel pendapat Imam Romli, monggo. Kadang enten ingkang damel pendapatipun Imam Ibnu Hajar. Jadi ketika Imam Rafi'i dan Imam Nawawi boten ngaturaken pendapat. Tapi ketika Imam Rafi'i dan Imam Nawawi punya pendapat, maka pendapat-pendapat mutakhirin biasanya hanya sebatas alternatif, dan itu pun kadang menurut para fuqaha tidak berani damel digunakan. Nah, ini babakan menawi lak sampun enten pendapatipun nggih saged dipun takliti, saged dipun eloki. Ya niku dalam babakan bermadhab atau berfatwa. Terus ya pitangkletan terus biasanya kita bahas rencana. Nah, tapi sebelum itu nggih, kenapa kok Mas niku enten istimewa? Kalau nanti mau saking penelitian medis niku ada perbedaan enten. Emas niku bagi laki-laki boten pareng. Tiang jaler boten pareng kados kalung, giwang, napa, anting dan sebagainya. Lek bagi perempuan angsal. Ternyata kalau diteliti ternyata hasil dari penelitian dokter niku luar biasa. Emas niku ketika nempel dangu, menempel lama di kulit, nggih di badan niku ternyata mempengaruhi darah. Sehingga berpotensi besar terhadap penyakit darah. Menawi kanker darah nopo saklendire ini biasanya membekas ke darah. Nah niku kok syariat kok boten marengaken, Kanjeng Nabi pun boten marengaken nggih tebih sebelum ada penelitian itu. Nah penelitian itu baru-baru akhir mawon terbukti. Dokter menemukan kejadian yang luar biasa dari pengaruh emas yang menempel pada kulit sehingga berpengaruh terhadap darah. Terus kenapa Pak tiang setri angsal nggih keranten tiang setri niku dibuang pakai getih. Nggih. Wonten tiap bulan kan dibuang darahnya. Wonten haid nggih melalui menstruasi. Sehingga kotoran-kotoran yang menempel di darah saged ical. Tapi tiang jaler kan boten mengalami menstruasi. Nah, menika malah berpotensi besar dadosaken penyakit. Ini berpotensi lho nggih boten mesti nek lho damel boten gadah penyakit apa-apa dan itu mungkin kau alam nah itu. Tapi ini secara penelitian menurut medis ternyata membuktikan dawuh Kanjeng Nabi itu.
Nah itu mila nggih syariat niku kadang nggih wonten keranten Kanjeng Nabi sampun dipun paringi weruh kalih Gusti Allah. Nggih kelebihan-kelebihan, kekurangan-kekurangan, dampak positif, dampak negatif. Lah kita kok nembe menemukan dan itu malah nyataken napa ingkang sampun dipun syariataken kalian Kanjeng Nabi. Pun wallahu alam bisawab. Terus kesimpulannya ingkang wonten pembahasan iki nggih perkakas-perkakas wadah-wadah yang terbuat dari emas niku mboten pareng. Nggih, mboten pareng digunakan. Terus barang-barang yang berkaitan menawi ditempel, menawi disepuk, dan iki sami. Nggih, mutlak mboten pareng. Tapi lak menawi mengke perak niku tinggal yen ageng napa alit, tujuane napa. Lan iku enten mengke perbedaan hukum. Pun monggo kita bika menawi enten pitangletan ingkang berkaitan kalian bab napa perkawis itu kita bahas. Monggo. Berkaitan dengan masalah ini yang makiyah saja yang sering terjadi itu ada beberapa perabot yang tidak digunakan untuk kebutuhan sehari-hari tapi hanya untuk hiasan rumah. Ini apakah juga akan ikut pada kaidah tersebut atau tidak? Yang kedua tentang masalah gigi emas, ini juga banyak terjadi. Ini pandangan fikih tentang masalah itu bagaimana? Ini untuk harumah istimalu, harumah istiqomah. Yang kedua untuk masalah al-mati sama al-mudhab itu sebenarnya perbedaannya gimana? Kalau kita lihat secara teori, kalau kita membaca secara sekilas, ini kan hampir sama ya. Cuma nanti ini yang membedakan apa antara al-mati sama al-mudhab. Itu. Terus yang terakhir berkaitan dengan saya kholi tadi antara Imam Nawawi dan Rafi'i. Ketika suatu pendapat itu ditasihkan oleh Imam Nawawi, apakah nanti kita sebagai orang awam bisa mengikuti kebalikannya, jadi muqabil asah dari Imam Nawawi yaitu Imam Rafi'i. Padahal kalau kita lihat di literatur kitab fikih, kadang ada yang muqabil asah pendapatnya Imam Nawawi itu langsung dikatakan bahwa dhaifun. Seperti masalah ini, masalah dhubatul fiqh, permasalahan dhubab bil bid'ah. Kalau pendapatnya Imam Rafi'i dalam bajul itu kan langsung dikomentari wa ajra ar-Rafi'i anil dhubatil at-tafsir anil dhubatil dahabi wa huwa dhaifun. Ketika sudah dikomentari seperti itu, apakah kita juga boleh menggunakan pendapatnya Imam Rafi'i yang mana sudah ada imam yang mengatakan pendapatnya imam mengatakan bahwa pendapat itu adalah pendapat yang boleh. Sambung. Satu orang langsung 3 pertanyaan. Ya. Oke. Kita dengarkan. Kados ukiran nami, ukiran emas, ngoten nggih contohnya. Kan kaya nonton garpu sampai emas, jadi emas ditarik di bulan berjalan tergede. Asli emas nopo kuning mawon. Mas itu nih, Mas. Ya, enten sing saged jawab. Niku masuk mboten? Bahasane awani. Istiqmalul awani niku ada napa mboten? Ya. Lah teng mriki kita mengacu pada tekstual riyen mawon nggih, tekstual dari redaksi. Pembahasan dalam kitab Fathul Qorib niku awani berarti inak. Kalau inak niku otomatis punya definisi inak. Apakah tempelan-tempelan ornamen ya lukisan atau kaligrafi, figura dan sebagainya yang niku dipahat dengan emas termasuk. Nggih. Kalau tidak ngomongkan ibarat sorai, tapi lah ningali niki tidak masuk, tidak termasuk dalam
awani. Nggih. Karena bahasanya enak. Oke, jadi dipadosi malih ingkang sore. Terus kados gigi sambungan jari misalnya driji terus disambung dengan emas. Niki penggunaan pripun asal napa boten. Nah niku enten ingkang kados riwayat di sahabat niku enten sing nalika niku drijinipun ical. Terus disambung kali logam-logam itu malah mambu. Nggih, ternyata menjadikan bau. Akhirnya katakan Nabi dikaitkan damel emas. Ternyata dipakai emas ini tidak berbau. Nah, itu kelebihannya emas itu termasuk salah satu pun itu. Nggih, akhirnya pun terus diparengaken. Dan itu benten mengke enten hajat tujuan ingkang seharusnya boten pareng, tapi keranten enten hajat. Hajat saged dimangsilati darurat lah ngoten. Nggih keranten mengke putusnya jari niki terus disambung kali emas niku ternyata gadah kelebihan ngoten. Nggih waja niku ngoten. Mungkin waja menurut medis, menurut ahlinya ternyata justru kuat daripada gigi-gigi lain. Menawi lek damel untuk palsu itu kan mampu kadang nih. Berpotensi besar bau mulut nih. Tapi ternyata menurut dokter kok pakai emas praktekipun kados jari mau ingkang disambung kali emas ternyata tidak bau, maka mboten napa-napa. Nah niki keranten nggih niku wau kadang hajat niku dimangsilati darurat ingkang saged marengaken perkawis ingkang boten pareng dados pareng, perkawis arang dados angsal. Niku dalam kajian fikih saged. Nggih, darurat mungkin tubihul mahdurat juga keranten memang dengan praktek ini ternyata bisa terhindar dari madharat. Ngoten nggih. Terus engkang Saifoni nggih. Oh, al-matli dan mudobak. Ya. Matli penafsirannya lek matli dahab fiddah ketika membekas nggih sepuannya niki tidak boleh. Mboten khilaf nih. Redaksi Fathul Qoribnya tidak ada khilaf. Tapi ternyata kalau dobak tambalan niku malah haram menurut Imam Nawawi. Terus saat ini adakah perbedaan kok ada pemilahan hukum yang tidak sama kados mekaten? Nggih. Bahasa khasola minati laksaiun biirdihi alan nar berarti namine tambalan kalih sepuh niku kan pripun sing ahlian kedah niki sing saged dicakaken niki. Ahli las niki. Perbedaannya napa lak disepuh niku berarti akan menjadikan semua emas. Setelah saged ngoten nggih. Nggih kuwatir kula salah nek kula boten ahli sepuh niki. Pamsirin nanti. Lah, menawi lek kados sepuh disepuh niku berarti kan napa dilapisi. Sifatnya ngelapisi. Nggih. Terus kebutuhane nutup niku boten kados nambah. Dari potensi hiasannya besar. Nggih, ada makna zinahnya yang besar nih. Ada makna zinah yang besar. Benten nek tambalan. Nggih, nek tambalan nggih saged ugi terus enten butuh. Lah maka kan niku mengke ada potensi khilaf. Nggih, mungkin ada ditambal ternyata dengan emas ini dadosaken rapat. Terus boten enten tujuan hiasan dan mungkin saged khilaf. Tapi nak menggunakan Nawawi kan boten. Tetap tembriku wonten potensi emas yang tampak. Berarti sami kalian materi tilak wau disepuh kalian ditambal lak menggunakan Nawawi sami. Nggih keranten dengan menempelnya emas wonten wadah menika ndadosaken ketingali emas. Niki Pak Nawawi dereng milah enten hajat napa boten. Bahasa mutlak niku wis pun boten pareng.
kabirotan kanat au sawirotan lizinatin au lihajatin. Nah ini mungkin maknanya betul paham. Karena nggih melok-melok ketinggalan itu emas. Niku lak mungkin Nawawi, tapi lak mungkin Imam Rafi ternyata dalam kitab itu angsal ketika lihajat lah lizinah tetap sepakat betul paham. Meskipun di sana dikatakan doif, dikatakan doif bin nisbat. Ini biasanya doif nopo boten niku nggih versi masing-masing lama. Kadang nggak dikaji malih pendapat niku kekuatannya kados nopo saged ugi doif menurut imam niki saged dados asok mungkin ulama itu. Niku biasanya kajian kaul relatif, versi ulama itu saged kuat. Versi ulama lintune malih saged lemah. Ngoten nggih. Terus saged didamel napa boten? Selama bahasanipun boten fasid nggih. Muqabil sahih niku biasane umumipun fasid. Ketika sudah ada yang mengatakan itu pendapat fasid, ampun didamel. Nggih. Ketika sudah ada yang mengklaim, tapi kalau hanya dhaif dan tidak diklaim fasid, dan itu tasih damel solusi kenging. Kalau contohnya ngeten, wekdal siang niku lho, kalau puasa kan merokok niku angsal lho betul. Lah, lek damel pendapat sing angsal, tapi niku terus diklaim napa niku fasid pendapate. Malah ngoten dalam pendapat niki pawon merokok. Poso-poso boten batal pas lepus ngoten. Tapi betul-betul kopi nih, aku lagi ngerokok kalian ngopi, kopi nih sih gak ada batal. Lalu kan kamu ngerokok, aku waret, betul-betul waret gini gue. Ini aku lah penggaya ulama itu. Tapi ternyata setelah dikaji pendapat ini fasid. Nah, kenapa itu terus kerana nopo terbukti dalam rokok ini gue enten nopo nih, ain. Nah, ain barang ingkang mlebet wonten jauh. Tenggorokan ke bawah inilah ingkang dadosaken batale poso. Nah, diuji dibuktikan asapnya rokok terus dia digabusi rokok niku enten nikotine. Meskipun alit, lah nikotin yang masuk inilah yang menjadikan batalnya puasa. Lah niku terus enten sing ngendikan lho pendapat sing mastani rokok mboten batal niku fasid. Lah sampun enten sing mastani fasid nggih tidak bisa pakai. Nah, tapi lek kados niku wau Imam Rafi, Imam Nawawi khilaf perbedaan pendapat. Putih kang didamel lek mutaakhirin engkang kiat damel pendapat Imam Nawawi. Nggih, sing diugemi pendapat Imam Nawawi. Selanjutnya boten dikatakan pendapat muqabilnya Imam Nawawi niku fasid. Tapi kalau dikatakan niku fasid, mpun apa didamel. Kados doif mau tasih damel solusi. Ngoten nggih. Enten sing kelewatan mboten? Mpun. Nggih. Nggih, monggo. Ingkang itu monggo. Permasalahan itu nggih mboten napa-napa. Sedang Pak. Ma'aruma istimewa dulu, ma'aruma istimewa dulu. Berkaitan dengan jubinya apakah juga larang, Pak? Berkaitan kali haruma istimewa dulu, haruma istimewa dulu. Apakah nanti didol angsal satu putih sisa itu kan Pak, angsal betul adol cibuk emas gelas emas ya? gelas emas nah, angsal betul wah, pembahasannya betul dibahas begini. Terus asal kalau betul tak jual betul ini ya, mungkin potensi menggunakan menyimpan, berarti anak mungkin mau betul membantu di dalam kemaksiatan. Lagi sami termasuk nih gua, ini hukum niku kait-kaitan betul nih, sambung-sambungan. Berarti menawi yang bagus, karena fenomena sekarang kan warna yang bagus emas. Nah, niku namanya dilalah piring kalih gelas. Niku kan bisa di.
bahasanya pripun ya, halalnya bolehnya menawi terus diganti rugi oleh pemerintah menawi lah ngoten. Nah ditutup ae beda gitu. Jujur sih. Berarti di tempoi jadi londokan gitu. Benar jujur. Dan itu perlu dibahas malih niku. Kula tawakuf niku dari saged fungsi lah. Ketika menemukan benda antik nggih, tinggalane tiyang riyin berupa gelas, emas atau bahkan pokoknya emas lah, batangan nopo emas ikan sampun dicetak niku angsal nopo. Nih keranten kita tidak punya tujuan apa-apa. Nanti kalau dijual otomatis bernilai ya, memang bernilai tinggi. Tapi potensi apakah akan digunakan atau disimpan kan tidak punya. Oke, tidak ada tujuan dari penemu untuk menggunakan atau menyimpan. Ya biasanya barang-barang antik itu langsung oleh pemerintah yang kan turun tangan. Koleksi-koleksi ngoten apa malih itu berkaitan kali barang-barang bukti purba zaman kerajaan dan lain sebagainya. Nah, mungkin kesannya pemerintah yang kan ngurusi. Oke, ternyata diganti rugi kali pemerintah itu monggo. Istilahnya kan betul jual beli. Ngoten mawon nggih. Mungkin keranten nggih niki hati-hati sangat. Itu lanjenengan nemu emas batangan setunggal kilo, itu berarti bejo kemayangan itu merapi tiang. Nemu arca patung emas. Nah itu bukti wah ini jangan-jangan dulu peninggalan kerajaan Mataram kuno, nggih, kerajaan Majapahit, kerajaan Hindu lan sapiturutipun. Nah ini bukti dados mungkin akan peninggalan orang dahulu. Nah itu mungkin bisa berhukum benten kalih kados ingkang kita bahas niki. Nggih, boten mawon nggih.